Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. En fin de mission au Burkina Faso, l'ambassadeur de Belgique a présenté ses remerciements au président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, au cours d'une audience tenue ce matin. Il a fait le bilan de ses 4 années passées au Burkina Faso et discuté des perspectives de coopération entre le Burkina et la Belgique. Un nouvel accord de coopération 2023-2024 incluant des budgets pour l'aide humanitaire et des projets dans l'entrepreneuriat et les soins de santé a été signé récemment. L'Ordre des notaires du Burkina Faso salue la décision du gouvernement de lancer une opération de délivrance de titres de jouissance aux acquéreurs de parcelles auprès des promoteurs immobiliers privés. Pour les notaires, cette décision du gouvernement prise au cours du Conseil des ministres du 3 juillet a traduit la prise en compte des intérêts du peuple et la volonté des autorités de résoudre définitivement le problème foncier au Burkina Faso. Dans son communiqué daté d'aujourd'hui, l'Ordre des notaires a mentionné que cette décision du gouvernement est la solution que l'Ordre des notaires avait proposée à l'Assemblée législative de transition dans l'enquête parlementaire sur le foncier. Une délégation des examinateurs du certificat d'études primaires CEP de la région des Hauts-Bassins a fait un don de plus de 3 millions de francs CFA au Fonds de soutien patriotique pour appuyer les forces de défense et de sécurité et les volontaires pour la défense de la patrie dans la lutte contre le terrorisme. Ce geste a été initié par le directeur régional de l'éducation préscolaire, primaire et non formelle des Hauts-Bassins. Le don a été remis au gouverneur de la région des Hauts-Bassins, Mariama Konaté. Le président sénégalais Bassirou Diomaye Faye tentera une réunification régionale avec les trois États membres de l'AES dirigés par des militaires, le Burkina, Mali et le Niger. Une désignation issue des conclusions de la 65e session ordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, une session tenue hier à Abuja, capitale du Nigeria. En RDC, une vingtaine de militaires passibles de la peine de mort pour fuite devant l'ennemi. Cette peine de mort a été requise le samedi dernier contre ces 22 militaires des forces de défense des forces armées de la RDC pour fuite devant l'ennemi sur le front des opérations contre le M23 dans l'est de la République démocratique du Congo. Parmi les accusés, trois capitaines sont poursuivis pour lâcheté, fuite devant l'ennemi, dissipation des munitions de guerre, violation des consignes, meurtre, vol, pillage ou encore extorsion selon l'acte d'accusation. Et on finit ce flash en France où plusieurs syndicats du groupe ADP, gestionnaire des aéroports de Paris, ont appelé à une grève le 17 juillet prochain, 10 jours avant l'ouverture des Jeux olympiques. Les syndicats CGT, CFDT, FO et UNSA réclament une gratification pour tout le personnel et critiquent la décision du PDG de ne verser une prime qu'à une partie des employés. Ils demandent également des garanties pour la pause de congé et ils demandent la pause de congé et ont annoncé l'interruption de toutes les réunions avec la direction jusqu'à ce que leurs revendications soient satisfaites. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Restez toujours connectés car la version en mooré, c'est tout de suite pour vous. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3 2 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3 2 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV get bar pʋʋs la bar kʋsg kiba koeesa wakat la wotone tɩ na n dɩk n taas yãmba d na n wilgã tɩ reba la tɩ Belgique ambassadeur a tɩ b no-rɛɛs sẽn be Burkina Faso yaa yʋʋmã naas la b sẽn zĩnd Burkina Faso n tʋm wotone wã rẽnso tɩ b sẽn taab tɩ ka wotone b wame zẽ koeese n na n pẽg tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré la pʋʋsb bal tɩ bala bãmb soaba Burkina Faso wã b põe gĩnd-gĩndi tʋʋmã yɩ neere yʋʋmã naasã tõre dell pa tõe n wa looge tɩ b pa kabs tẽngã taoor soaba la pẽg nin-buiida neb sẽn sõng bãmba ye b zĩigã pʋgẽ me b kell n rɩka na-kẽnd ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré la tɩ accord nug tikri sẽn na n zĩnd 2023-2027 la a pʋgẽ yaa sẽn na yel n ges tẽmsã yiibã na kẽng taoor yelle sẽn na yel n get tɩ tẽmsã yiibã tõog n sõng taaba sẽn kẽ ne laafɩ wɛɛngẽ kom-bibiisã nug tʋʋma n leb n paas wa rẽnd yɛl sẽn pa rẽnda yɩ na-kẽndr me tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn pẽge wakat kãngã tɩ Burkina Faso notaire dãmbã sulle ad b tũmsa ne moon koɛɛba n wilgi tɩ bãmb sũur noomã sã ne goos neera Burkina Faso mis rãmbã rãmbã yopoe sɛka sẽn looge sẽn dɩk na-kẽndr bala n wilg tɩ b na n yolsa sã ne promoteur immobilier rãmba sẽn na yɩl n tɩ neb ninsã sẽn dab zĩis ne nin-bãmba bɩ b tõe wotone n paam sɛba tɩ b zĩisa tʋʋma a yɩ bũmb sẽn yaa nafa rell b wilgame tɩ goos neerã sẽn maan bõe ninga a yaa bũmb sẽn sek pẽka sã n wa yaa sõma me segdame me tɩ d pẽge wakat kãng tɩ d na n wilgame tɩ nin-bãmba rãmba yaa sẽn tũud ne tẽngã taoor dãmb sẽn maan boolba l yetɩ big tɩ sõng taabã so tɩ karsam dãmb sẽn be sã ne Haut-Bassins wã pʋga b na n taab n paam ligd sõng sẽn na n zʋʋm million tãabo t'a tɩ million tãab ne zaka n na n kõ tɩ b reeg n sõng sã ne tẽngã taoor dãmb sẽn maan bool n wilgd n bat nebã sõng taab tɩ boonde tɩ Fonds de soutien patriotique yaa sẽn na yɩl n sõng sodaasa VDP rãmbã sẽn be zab yãbg zĩigẽ n maan maoora d sã n kell wa direction sã n kell wa directeur régional de l'éducation préscolaire la tɩ ned ninga sẽn get karsam dãmba yelle Saliou Karantao b wilgame tɩ bãmb sẽn maan ne kẽnda wotona yaa sẽn na yɩl tɩ nebã taab me gese la b maan tɩ bala ba yɩra sẽn be zĩig ning rũndã rũndã wã a baooda nin-buiidã fãa sõngre yõ me yaa koɛɛga sã n yaa ne boobg la so-kombera la tɩ d goos neerã sẽn deege la pẽge n wilgd tɩ lig ninga b sẽn kõ wã bãmb me na n maana pãng sẽn tõe t'a sẽn sõm n ta zĩig ninga bɩ ta beene la a wilgame tɩ pa pipi la wotone bala b ra reng n paama ligd sõng sẽn na n ta 120 n tɩ kõ sẽn kẽnd ne sodaasã sõngr wɛɛngẽ wakat kãng tɩ d na n wilgame tɩ sã n ne CEDEAO rãmb sɛka sẽn zĩnd sã n ne dimasã sẽn looga b wilgame tɩ na n yɩa Senegal naaba Bassirou Diomaye Faye n na n yɩ sã n ne ned ninga sẽn na n yɩ wa sʋkoat sã n ne CEDEAO ne AES tẽng sʋka sẽn paasd bãmba yaa me tɩ d sã n gese b sẽn yãk nebã sʋka Bassirou Diomaye Faye bãmb bee beene d sã n leb n kẽng taoor na n gese d mikdame tɩ Faure a Faure Gnassingbé sẽn yaa Togo naaba nin-kãngã soab me naaga beene Umaru Sissoco Embaló bãmb me naaga beene ra tɩ t'a nebã tãabã wotone n na n yɩ sã n ne tẽng sʋka CEDEAO ne AES sʋka sẽn na yɩl n tɩ kosg zĩndi koees me sã n leb n beeme nin-bãmba b tãabã na n maana pãng sẽn tõe fãa sẽn na yɩlẽ tɩ CEDEAO ne AES b noyã ra sãrg n bas taaba b kolg taaba b sã n mikame tɩ raab sã n beeme yel wakat kãng tɩ na kẽnga RDC soolmã tɩ wilg tɩ beene ad yaa sodaase sõs sẽn na n ta pisi ne zak la b na n digi tɩ bala wilgame tɩ soda bãmba sõs yaa 14 tiki-taki ad RDC tẽngã sẽn be sã ne tak n tak ne neb na ninsã sẽn dat n namsb sã ne tẽngã woto tɩ boond koɛ-koɛ tɩ mouvement M23 sẽn yaa nin-wẽnse b wilgame tɩ soda bãmba b zoe sã ne nin-wẽnsã taoore la yã bɩ n zoe wame a pa soda tʋʋmde rẽ so tɩ kõngo taoor soabã rɩk noor bala tẽngã taoor soab rɩk noor bala n wilgi tɩ nin-bãmba b sẽn maan bʋʋda woto b na n pagb la b yõod tɛgse n wilgd n ba tɩ sodaaga a pa sõm n zoe a bɛɛ taoore sã n leb n kẽng taoore yaa tɩ wilgame tɩ nin-bãmbã zoe n basa vẽena b sẽn zoe sã zĩigẽ me yɩ sababo tɩ poorẽ dãmbã fãa kɛb zoe n bas zabra zĩigẽ wotone dɩl wãnda fãa sẽn kool n gila wilgame tɩ pa sakre pa maande rẽ me n so tɩ wilgba tɩ b na n paga soda bãmba b yõod tɛka la yaa lɛɛndi wa la tɩ tɩ tẽn wa zoe kiu rũndã raara bala la b na n bãnge yella sẽn na n baas to-to wat kãng tɩ na n tɩ France soolmã tɩ baasd zabra kɩba koeesa wilgi tɩ sã n jõnga France soolmã ad syndicat ra tɩ pa sak kɛga sulla sẽn na n taab n get sã ne aéroport dãmbã yella Paris na sɩlga yira b wilgame bal tɩ zoe wa kiuurã sẽn 16 sẽn wat bãmb na kẽ gẽeg pʋgẽ la gẽ-kãngã me yaa sẽn wilgdi tɩ d sã n ge wa b sẽn boond tɩ prime dãmba ra tɩ d wa ligd bõnesã b sẽn min dɩk n paas sã ne neb ninsã sẽn get b sɩlga yell aéroport wã a yaa bũmbu bãmb sẽn pa yã tɩ rẽ so tɩ tẽn-tʋʋmdbã me wilgi sã n mikame tɩ bãmb tʋmdame tɩ pa tõe n mi kõ bãmb wa b ligd bõnesã bãmb na kẽ gẽeg pʋgẽ la gẽ-kãngã me ada yaa wakato sã n ne reerem kẽeng sẽn be France soolmã tɩ boond tɩ olympique sẽn pakra kuilemse del yaa bũmbu sẽn na n yɩ gɛɛla tɩ tẽngã taoor dãmb sõm n mag n gese b sẽn na n maan to-to n tõog tɩ gẽ-kãnga a lebg n kẽ pʋgẽ. Savane TV get bar pʋʋs la bar kosgo kɩba koeesa sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taas la woto. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.